Hingað komið Sigmundur Einarsson, jarðfræðingur. Ég fekk þig hingað í þáttum því að ég rakst á mjög merkilega grein eftir þig á vefnum Smugunni í vikunni og hún fjallar orkulindir Íslands. Hversu mikið við getum virkjað og hvort við getum virkjað endalaust og það þitt mat að ja, menn séu geysilega mikið að ofmeta möguleikana á virkjanakostum, sérstaklega í tengslum við alla þessa stóriði sem að menn alltaf komast að. Þú kannski segir mér aðeins frá þessu Sigmundur. Já, ég fór nú út í þessa vinnu vegna þess að mér var svona þarna ofbjóða þessi umræða í kringum þessi mál og það þykir ekkert mál að setja niður stórt álver í Helguvík og annað fyrir norðan og síðan á að skaffa þessum álverum orku og svo tala menn einhver netþjónabú og hitt og þetta og svo er umræðan þannig að það bara eins og að það sé endalaus orka til en ég byrjaði nú á því að fara ofan í saumana á háhitasvæðum landsins Já. Og miðaði þá við svona grunn, þar sé þá orku sem til í þessum svæðum og þá tók ég gögn sem voru lögð fram á orkuþingi árið 2006 af orkustofnun sem er hinn opinberi ráðgjafi í orkumálum og bar það svo saman við þær áætlanir sem að svona er hægt að sjá varðandi til dæmis álver í Helguvík það er reyndar mjög óljóst hvað orku er alltaf að nota Já. En svona þegar maður tínir þetta saman og sér hvað til á svæðinu miðað við þetta mat orkustofnunar og svo þarf reyndar að leggja mat á nokkur atriði aukalega vegna þess að þetta mat orkustofnunar er hámarsmat miðað við svona sæmilega skynsamlega nýtingu og mín niðurstaða er einfaldlega svo til dæmis þegar álver í Helguvík að orkan á Reykjanesskaganum og í Henglinum hún dugar ekki fyrir tvo fyrri áfanga á álvers í Helguvík og jafnvel þó við bætum svo við þessum þremur virkjunum sem eru fyrirhugaðir í neðri hluta Þjórsár þá dugar það ekki heldur fyrir fullbyggt álverið. Það dugar ekki fyrir fullbyggt öll þessi orka. Þetta svo er til sín svona ofboðslega miklu orku. Já, ef við kannski svona til samanburðar ef maður rétt sko þá var þegar álverið í Straumsvík var tekið í notkunum 1970 Já. Þá var reist stærsta orkuver Íslands rúmlega 200 megavatta virkjun við Búrfell og þrjú stór álver af þessari stærð eða sömu stærð og álverið á Reyðarfirði þau þurfa sem sagt það bil tífalt þá orku eða 2000 megavatt Já, en þannig að við erum að eyða orku sem að líka við höfum verið að hugsa að kannski noti eitthvað annað. Já, sko, svo þegar ég búin að fara yfir þetta sama fyrir norðan, Já. Þar sé fyrir álver og bakkar sem er fyrir hugað svona eins og allavega stendur á heimasíðu Norðuráls, en þeir eru ekki Norðuráls, heldur Alcoa, þá er hugmyndin að hafa það jafn stórt og álverið á Reyðarfirði. Og það þarf orku úr öllum háhitasvæðunum, Þeistareykjum, Gjástykki, Kröflu, Námafjalli eða Bjarnaflagi eins og venjulega kallað. Og það dugar ekki. Ég reyndar legg það mat á Gjástykki að þar sé litla orku að hafa. Já. En þá þurfum við bara eitt háhitasvæði viðbót og sem lítið hefur verið nefnt í til sögunar. En það eru fremri námar sem eru 25 km suður af Mývatnssveit. Já. Og þar með eru öll háhitasvæðin á Norðurlandi uppurinn. Þannig að þessi tvö álver, þau myndu hreinsa upp sem sagt alla orku á Norðurlandi úr háhitasvæðunum og svo alla á Suðvesturlandi. Og ef við skoðum svo þegar þetta er búið, hvað er þá eftir af háhitasvæðum í landinu til að virkja ef að þessi áform ganga eftir? Jú, það eru Kerlingarfjöll. Og hérna Köldukvíslabotnar sem að þekkt þarna fór undir vatn við hágöngumiðlun það er það háhitasvæði önnur háhitasvæði á landinu eru innan friðara svæða þannig að þar með er draumurinn búinn
miða við þessa nýtingu sem þekkt í dag. Nú hafa menn tala svona eins og þessi háhita, þessi hita orka sé algjörlega óþrjótandi. Já, ég veit bara ekki af hverju. Ég skil það bara ekki. Já, finnst þið, hvernig finnst þér þá umræðan þetta vera? Er menn þá bara að tala af einhverju ábyrðarleysi hérna, hluti sem þið veit ekki með það? Það verður helst að túlka það þannig. Það mín niðurstaða. Já. Ég veit ekki hvað mönnum gengur til. En sem sagt, er þá ekki hægt að, verður þá ekki hægt að reisa bæði þessi álver eða klárar þetta þá upp alla orkuna sem öllum mann nýta sem sagt hugsanlega í einhver aðra hluti? Já, þetta fer allavega langt með hana og það verður ekkit, það er einhver stórur draumar um frekari orkuvinnslu í landinu. Já. Það er ekkit það að ræða. Nú ætlum við, erum menn með plöni með þú sveir netþjónabú og alls konar aðra hluti. Þetta þarf náttúrulega miklu minni orku. Já. Aðalatriði er að þessi álver eru svona geysilega orkufrek. Já. Og ef það væri slakað eitthvað á kröfunum álver, þá er nóg til að orku í annað. Já. En þessi orka er bara langt frá því að vera óendanleg. Og ef við snúum okkur aðeins að vassaflinu, þá er ekkert í sjónmáli á Suðurlandi svona beint af vassorkuverum. Mm-hmm. Ég held að Búðarhálsvirkjun, ég held að orkan frá henni eigi að fara í stækkun í Straumsvík. Já. Og eins og ég segi, neðri Þjórsá sem reyndar ekki ætluð í álver í Helguvík. Nei. Hún þyrfti samt að fara ef það ætti að setja það í þessa fullu stærð sem að menn áætla. Og svo menn með hugmyndir stóra virkjun á Norðurland, eina tæplega 200 megavött í Skagafirði sem yrði örugglega umdeild og eitthvað smávegis í Skjálfandafljóti sem að tæki þá Aldeyjarfoss. Já. Nú svo eru Gullfoss og Dettifoss náttúrulega. En það er þá farið að sneiðast þá virkjunarkosti líka? Það er mjög farið að sneiðast Já. Þetta er allavega eitthvað sem að menn verða að skoða þegar eru að ræða þessi mál. Það þarf að fara alvarlega honum í sömann á þessu. Já, Sigmundur, ég þakka þér fyrir að koma í þáttinn. Greinið þín birtist á vef sem heitir smugan.is og þar er hann með, ertu nú með mikill rökstuðning fyrir þessu tölugögn og annað ef fyrir þá sem vilja að skoða. Þannig að ég bendi ykkur á að skoða það en takk fyrir að koma í þáttinn, Sigmundur, þetta er búið í dag. Við erum hér að vikuliðinni.